tere tulemast vaatame esilinädala raportit number 5 ja täna räägime kõikidest teemadest varsti juba legemalt, aga ennem seda oleme õppinud sellest, mis me eelmise 4 nädala raportiga oleme teinud, on see, et nädala raporti pikkus võiks olla alla 4 minuti. Nagu tavaks on saanud, räägime me siis seekord ka kolmest teemast. Esimene asi on see, et meil tuleb vaataja küsimus. Artur Vertex Estonias küsib minult küsimuse, mis kuigi tegelikult mina läksin ise selle küsimusega kõigepealt, aga ikkagi ta küsib seda enne minu käes. Siis vaatame natukene pommist, kus maal oleme, mida oleme teinud. Ja kolmandaks teemaks küsin mina teinud midagi. Aga nüüd vaatame siis Arturi küsimus täpsemalt. Mis need pommimeetrikud siis on? No, meil ongi see, et... Kõik meie mõõdikud siiski tegelikult kasvavad välja sellest, et oma omanikele õiglast tulu teenida. Ehk siis klient tuleb tagasi. Aha, kordub klientid. Ja kui ei ole probleeme. Kvaliteedi küsimused. Kvaliteedi küsimused, jah. Siis samamoodi, kui me oleme efektiivsed, mida me siin tänu esiilil tahame ka parandada. Tegelikult ma arvan, et me saame esiili, et tegelikult igal pool nagu ära kasutada just samamoodi nii kvaliteedi küsimustes, nii selle osas, et me info liiguks paremini, kui ka siis nii-öelda ka hinna osas, et me oleksime rohkem konkurentsivõimelisemad, mis on põhimõõdikud. We keep track of our month-on-month recurring revenue increase and we also keep a very close look at our pipeline. 8 stages, this is where the revenue is coming from. Hi, in product team, we track Azil usage metrics that helps us to understand which features are used the most and which features are not used as actively. In short, it helps us to gather the quantitative information and data and focus on the things that matter the most for our users and make better decisions overall. Supportis jälgime FRT-d, mis on esmasele vastusele kuluv aeg. Üritame hoida seda alla 10 minuti, et ükski klient ei jääks oma probleemiga üksi ja probleem saaks võimalikult kiiresti lahendatud. Kõige olulisem parameeter see, et me saaksime aru, millises etapis on meie klientide juurutuses. Et antud klient on juurutuse plaanist natuke maha jäänud, see klient on natuke ees ja selle klientiga on kõik hästi. Dev-tiimis jälgime meetrikuid eelkõige sellepärast, et me saaksime probleemid avastada enne seda, kui klientid nendeni jõuavad. Ja sellepärast oleme loonud endale reaalajas ülevaate meie jaoks vajalikest näidikutest. Siin peaks istuma Mirko ja kui ta istuks siin, siis ta räägiks teile seda, et pommis on hakatud jälgima. Palju mingit erinevad kombinatsioonid aega võtavad, siis 200 töölehte koos printituna oli siis 16,3 ja see nüüd on siis 3,8 sekundit. Ja seda jälgitakse, kuidas sellest teab veel parem. Ferrari. Kuna 4 minuti siis see väga palju ei mahu, siis ongi see, et mina küsin hoopis teilt. Ja ma küsin teilt 3 teemat, mille osas te sooviksite rohkem teada. Kas me räägiksime näiteks mingisugustest insightidest, mis me oleme esiilise õppinud ja mille võrra me targemaks saanud. Teiseks räägime näiteks sellest, miks pommist alustada tootmist digitaliseerimist projekti tootmistes. Või kolmandaks räägime sellest, millega Carolin tegeleb. Aitäh, et vaatasite esiili nädala raportit number 5 ja sellega saimegi purki ja alla 4 minuti ja näeme järgmine kord. Tšau!